Father. Hann er ekki mættur. Það er Jens. Og Erik Karlsson, margreyndur rallykappi. Fyrsta sæti. Rallycross kappi, þeir ekki verið. Meiningin er að láta að hafa líka í fyrsta seti, hér treyjur frá okkur. Sitt, það reyndir að finna stærð á hann. Jeppalóni, góðum við að hafa blakka. Nú, þar var í þriðja seti Volter, mjög vant hann og bara því miður seinna það. Erhardt á Bronco. Nú, ég náttúrulega hér með tíman er að geta gefið þá upp, það 7.16, besti tími hans. Í öðru sæti var Jóhann Björgvinsson á Jeltir 3.04, besti tími hans var 6.89 og Axel, og það svipað með hann og Volter að það ekkert Stefánsson, já, á Willys 4.01 með tíman 6.42, ef þessi menn, þau gjörum svel að koma upp. Jóhann Björgvinsson í öðru sæti. Og Axel í fyrsta sæti. Gefa þeim gott klapp.